Uroe nyoe di Aceh nyoe, Bu, lôn sering lôn deungoe-deungoe haba, ya, haba, Bu, ateueh nama ureuëng Aceh, lam darah ureuëng Aceh na tetesan iman. Kalau seandainya geutanyoe ureuëng Aceh mantong na iman, walaupun hana geuseumayang, walaupun gobnyan nyoe berbuat bermaksiat, tetapi teungku jareueng that ureuëng jeuet lawan aneuk yatim. Kriet na geuteunak aneuk yatim hana geujeuet. Meunyoe bit geujeuet, meuseu kapeue lam donya nyoe, hana treb geubri bala lé Allah. Seujahat-jahatnya ureuëng Aceh, meunyoe mantong na meutuléh iman, masalah meuseudeukah, ureuëng Aceh tapi geuté. Nyang sering sabab tanyoe ureuëng Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya. Meunan geupeugah lé ureuëng tuha. Tanyoe beurangkaban jeuet, nyang bék malée, masalah meupunyueng ka biasa. Nyang bék malée. Meunyoe teukeudi malée lam donya, tamong lam nuraka juga nyan hana masalah. Nyang penting bék malée. Nuraka-nuraka geude. Kana lagée ureuëng geupeugah hom pun bubuet nyan hana yo keu nuraka, keu hai putih malée. Nyoe kutobat ubak Allah Taala. Nyan biasa bak ureuëng geutanyoe. Sabai tanyoe ureuëng geutanyoe nyoe ureuëng han teuh meutrét. Dumpeue leubeh tanyoe lam kawan, leubeh-leubeh lawét nyoe. Leubeh ngon geutanyoe, leubeh bangai geutanyoe, teunginggi geutanyoe. Dumpeue bak geutanyoe na. Ha, ngon ujong, ipeungon lé gob, nyang meudaleh gob. Tanyoe Aceh ureuëng keunong peungon, peugah. Tapi-tapi tanyoe keunong peungon. Kon ipeungon teungku, droe teungon. Ci meunyoe cara, ireumpok peungon di gob. Kan ipeungon teungku, dasar ngon droe teuh. Ka meudaleh gob ipeungon geutanyoe. Di awak nyang tukang seumeungon, ipeungon si ureuëng ngon. Nyang bena nyang teulông dok peugah keudroe nyoe. Bék ngon-ngon that. Ha, bék teungon teuh. Sabai tanyoe ureuëng Aceh ka mangat meunan. Sapat han tatem meutrét. Bak pungo beuleubeh tanyoe lam kawan. Ilée bulaén. Na ureuëng kheun. Ipeuilah-ilah droe. Ka jitanyong bak jih padub pungo jih nyang peusipat pungo lôn. Pungo han tatem meutrét. Nyang teuh meureumpok ngon ureuëng nyan nyang ineuk beupungo-pungo droe, tatantang jih, payah meureumpok. Bu, ka keuneuk beupungo-pungo droe, ikah barô keuneuk pungo, ikée barô keuneuk puléh. Yah, kok jih dalu geutanyoe bék bak pungo ureuëng Aceh beuleubeh keu nyan. Kriet bak tanyoe cit. Péng leubeh, tapi meunyoe keu gob meusineuk péng rhot. Meunyoe na geutanyoe hana péng malam nyoe. Nyoe bak geutanyoe nyoe na péng, hana le 10 ribée sapo na. Teuma kriet leubeh bak 10 ribée cit. Keu han neupatéh, siat treuk peuhue céléng, pasti na ôn 2 ribée. Pasti nyan siat ka yakin teuh. Siat treuk lôn hue céléng, wajéb na ôn 2 ribée. Meunyoe hana neukoh punyueng kém lom. Nyoe kana ka kupeugah meunoe, untuk meunoe, alah hai buat dia. Keu lé bu 2 ribée tan. Nyan ka lé kriet, liet. Bahaya. Meunyoe kriet nyoe ka mangat bak geutanyoe, nyoe bahaya udeb teuh. Ureuëng kriet hareuem tamong syeuruga. Maka dengan berkat doa aneuk yatim, dengan berkat selawat kepada Rasulillah nyang geutanyoe baca bunoe, semoga Allah Taala beuneupeumurah até geutanyoe untuk Islam. Artinya beuna sifat rahim bak geutanyoe terhadap putra nyang geuyue lé Allah. Bék lé takhianat syedara ureuëng tuha. Meunyoe geutanyoe na beulanja udeb, ci peugah bak Allah dari malam nyoe. Nyoe treuk meunyoe pakat lheueh taduek nyoe, seubeunarnya malam nyoe, nyoe nyang ka tapeubuet, meunyoe pakat keu ukeue dari malam nyoe, nyoe beuna ureuëng ngon treuk. Paling tidak ketua pemuda beserta jajaran pemuda, lantiklah dirimu sendiri, wahai para pemuda. Kalian menjadi para penyatu, artinya para pencinta yatim piatu. Nyoe tanyoe dan baréh ikeue, supaya adoe-adoe tanyoe ngat terlindungi. Sebenarnya kita bisa, sebenarnya kita mampu, tetapi syaitan dan nafsu lebih berkuasa. Akhirnya, iman dan ilmu kita selalu terkalahkan dengan permainan dunia. Nyoe bék lé lagée nyoe. Ci peugah malam nyoe bak Allah, peugah bak Rasulullah, ci meutiek-tiek péng. Lôn pribadi, malam nyoe lôn ikot ureueng droe. Meunyoe teukeudi na ôn juta lam celeng malam nyoe, lôn seujuta teukeudi, hana peumutang. Pak Geuchik na nyang kawan, peue tegen tu peurangkapan. Ilôn ka meunan ti, ya hanjeuet malée ya. Pak jih nyan kujak kuat malée keunoe ulang that. Oh, hana ilham. Putih. Jameun kon han kutem ilôn watée nyan. Jak ka beurujih-beurujih, manyak-manyak kon kutem. Ulôn ka meuhi rayeuk tu uroe nyoe. Hai janggot-janggot ka meuhi panyang. Ha, meunyoe teukeudi taneuk meutem-tem, masing-masing tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn na neubri keukayaan. Hana harta, keukayaan jiwa. Hana jiwa, kita punya tenaga. Hana tenaga, kita punya lidah yang dikayakan oleh Allah." Ci peugah ata nyang gét-gét. Untuk peue? Meunyoe kafé diprang geutanyoe dengan ekonomi, maka pikirkanlah cara terbaik bagaimana kita mengalahkan ekonomi mereka. Bagaimana cara kita melawan ekonomi kafé? Hai meunyoe dubnoe ramé deh. Mandum kafé keuku ék tabloe lé deh. Tabloe peue? Tabloe kasih sayang jih, tabloe minder jih. Meunyoe memang han tatueng lé, lagée adék tanyoe jameun, masa Teungku Chik tanoh abée, hareuem neuteurimong ata kafé jeuet, trok bak tingkat geuyue kada seumayang niet di jameun, 40 uroe, 40 malam, karena geuseumayang ngon ija ijok lé Beulanda. Geuteupeue lé Teungku Chik, Teungku Chik tanoh abée, na ureueng Islam nyang teurimong ija bak kafé, ija geuyue teuh, peuboh geuyue sama. Adakah meunajih ata awaknyan jok? Kon, iktikeuet kafé nyoe pih geurumpok rasa lé ureueng Aceh. Sabab ureueng Aceh ka geupeugah watée nyan, memang kafé Beulanda nyan kon mandum ureueng jitimbak. Rupa jih na si Beulanda nyang gét akai. Nyan ka tapeugah bunoe, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Karena kafé sempat ibi breueh keu ureueng Aceh, karena kafé sempat ibi ija keu ureueng Aceh, sehingga ureueng Aceh geupeugah, kafé rupa jih hana mandum breueh. Padahai nyan teungoh prang nunggu. Aneuk keumuen meulintée geuh, ikeue mata geuh itimbak lé kafé, tapi ngon sikrek ija krong. Geutulông kafé. Kiban geutulông, geubi teumpat geutem jak meuduek-duek peugah-peugah haba. Bahaya teungku ngon benda nyoe. Dan keujeuet meunyoe jok-jok hadiah nyoe bahaya. Hai buku tapeugah teuma ureueng droe, tapi ureueng teurimong hadiah tu. Nyoe karab lom mo. Ha, nyang karab lom na ija krong cap 25 ribée. Ha, teuh hana meunang, teuh lakée pulang. Ka peugah. Sayang tu karena ibi, karena hana mo. Jok péng yue, ibi leueng ureueng di rumoh, jok breueh saboh sak. Man saboh rumoh tu, saboh sak breueh yue. Hana masalah, nyang punya ureueng Aceh nyoe. Kenapa lé geutanyoe hana pernah memikirkan? Padahai ka beurujih-beurujih geupeugah lé ureueng awai, "Jangan pernah engkau dihargakan dengan harta siapapun. Kalau harga dirimu telah dihargakan, kalau dirimu sudah dihargakan, berarti harga dirimu akan menghilang." Tanyoe hana lé nari keu nyang jeuet tapeugah. Maka nyang geuyue meujok-jok péng, pikiran, infak. Ho infak, kiban makna infak? Nyang geukheun infak, jok hana lakée hak, nyan infak jok. Nyan ho. Kiban nyang geukheun infak, jok hana lakée hak. Artinya, bri hana lakée phi. Nyang bahasa lagée nyoe, nyang ka phi ka mudah. Ha, sabab phi nyan lumrah, aneuk-aneuk manyak lakée phi lagée nyan. Ongkoh jak bloe. Nyan phi geukheun. Infak tapi hana lakée hak. Nyan ata pasti. Kiban makna hana talakée hak, tacok ata hareuta tanyoe, tacok untuk agama, kita tidak pernah mempertanyakan, "Ya Allah, nyoe pat hareuta lôn ka lôn infak, peue teuma neujok keu lôn, ya Allah?" Itu tak layak.